news along birta kilang do anaphan nili dengmir kiling pi ahin pen kardom pajer iklo birta do an angton pen arjusuna kedam thang ni phaing koi arni langpong habe sarsing teron haul along Ratcharia song Locharlia song Hamphanga song lapen ke ec kacharia tum angbong BGR along lealong aron repen ke do atuma phan tharlinangji pura Karbiang long arat kache song thurpak aputhak mai padoponlo KAC CM Dr. Tuliram Rong Hangkachari Ponalong MP MLA EM MAC lapen ki ongdung asong atum chetongdun Bangso kaching along BGR along lealong aron repen ke do ke thaga tuma phan asai ke deng jia phan che parai pon Kacharai pon ateng pen thang ni phaing korai si ani eviction notice pipon po pusi KAC CM Dr. Tuliram Rong Hang alam chak kachi pipon lo Laso teng pen notice ki pipona teng pen Phuluni revenue circle angkang along kedo BGR along lealong aron repen long le kacharaya tum kithir thip mate permanent lapen malom so phan hemrit kachikim atum aphai lakha ki NG aphan ke Asia hin pen Phuluni along kedo Phuluni revenue circle along assistant revenue officer aphan KAC hukum ki pipona sonsi dongkamukam revenue circle angkang along sitami BGR along lealong aron repen ke do bom atum kithir tip ahem kachi kim lapen malom so phan hemrit kachi kim atum aphai kipa NG aphan dongkamukam revenue circle assistant revenue officer aphan KAC hin pen hukum pipon tanglo news report Karbi Anglong TV Karbi Anglong lokedo professional grazing reserve lapen village grazing reserve along lealong aron repen kedo ke thaga tuma phan tharlinangji pura Karbi Anglong rat thurpak kache songa jo KAC pen eviction je phan saijok je pen cheparai nangko laso jok BGR along leang kangar lokedo sorkari gangbura tuma phan lang tarli ponsi kadokabe bangke patuma phan sorkari gangbura ang hoi pen than ponsi pasang pon koklo ang hoi pen ke than pon SGB lake dongkamukam revenue circle angkang kheroni BGR hawaipura hawar lakhahini kheroni ghat pen dhupnat yadav dikreng hawar pen chandra singh rongpi kheroni nepali basti kheroni kachari gaw ahawar pen dilip giri lakhai si baki sadubia hawar pen ramsamu chauhan lakhahini baki sadubi pen nayan suba rajadubi pen jiban kumar chetri lapen dakhin kheroni pen ramprasad chauhan kadokabe bang troxy SGB atuma phan ang hoi pen hek pontanglo lason thak si Phuluni revenue circle kaparlo BGR along lealong aron repen kedo ke thak ang bong pen bang ke thom SGB phan arpu pen hek pontanglo arpu pen ki hek pon SGB atum lake dakhin barbil mirbali das gaw nayadanga bilaspuri gaw pen mohan singh teron uttar barbil kalibari gaw kunthai bari hawar pen Lokhindar Das lapen Pudum Pukhuri Kamar Bastia hawar pen Sarat Chandra Basumatari labang ke thom SGB atuma phan ang hoi pen hek ponsi pasang ponlo news report Karbi Anglong TV Rakia hormu ke pon ke bana tuma phan ko ansi raikom sai khia tum kenepma la anso sesi ke pon ke bana tumta nangbat pomlang Lason si kedam thang ni phain koi arni Borpathar police station angkang ECRC jit pen birta ke longa teng pen Raikom sai khiatum kiri tarlip kapasika sai deng ponlo bangso sai ke deng hut A20 battalion along UC Ravigil Borpathar PS police staff lapen OC Borpathar Japonsi towar pika khuruka sai deng pon bangso sai ke deng hut AR02 8001 ihu Mahindra TUV 300 Dimapur pen ke bang bom agari along ritar lip dunlo bangso hut gari arlo pen home truck ke thabet araki mate heroin long ponlo kelong pona heroin kadokabe gram truck ebra truck sira tokbori sira phokebra nerkep anaphai longpon bangso long kachera abdun banghini atuma phan setami raikom sai khia hin pen neping nang pon cheklo kaching nang cheka bang phua men lake Nagaon district aparlo Uloni police station angkang Lokhamamdhan arongamekar Sunil Biswas asopi Rina Biswas lapen Dhemaji district aparlo SI Borgaon police station angkang Sri Panigaon arongamekar Budhiman Biswakarma asopo Biki Biswakarma Arta Ningkan thomkeprahini pusi bangthekpon news report Karbi Pinia Birta lapuan si kangton iklo domi thakme kardom